Ini harus selalu memikirkan ke depan. Sing dadi ngelék-ngelék kurenan. Iya, jangan selalu mikirkan ke depan, engkén maksud Kak Tuk, ada? Hari tua pikir. Yé, Kak sing nawang biar cang kéné sing ngadung kéné jak iya ya. Pikiran cang kemot to nak badu lantang. Kén lantang, kayang ke bungut né kén lantang. Wéh, cang ya tiap peteng nonton Pak Kanawa nah. Cang nonton tidak hanya memikirkan hidup tapi memikirkan mati no. Wah, akhirnya hidup sama mati, betul. Yé, Kak Kanawa kéné becang. Kayang swarga pikir ya. Wéh, yén di peteng-peteng ya, bawa becang kéné nama. Di pulas ento, di pulas ento di kamar. Li, nyén malunan mati. Nyai. Nyén malunan. Iya. Pas itu kan sing ada ngomong cara kéto. Li sing ngomong né, Li, nyén malunan mati kéné, biar saut no. Sing dadi ngomong kéto lo, ya nak mati to nak suba nak ada nak ngatur nawang. Nak suba berikan yang di atas to ngatur nawang. Wéh, pedih tukangé bedur no. Yang meneng tuteng, adi cang ngatur cai. Ih, Tuhan artinya biar Tuhan yang mengatur kéto benawang. Tapi yén cang suba mempersiapkan diri dan nawang Li. Iya, iya, persiapkan. Jangan misalnya cang malun mati ya, dan mati, dan nak mati itu kan mesti mapeluas to ya, mesti mapeluas matakon, to cara matakon to. Yén cang malun mati ya, kéné cang kadi peluas nawang Kak. Wah, ini udah kena balian. Jauh. Cang kéné arwah cang masuk ke balian. Kan matakon Kak, cang mati né. Matakon jadi srek, celap. Sira niki, sira niki. Balian apa kéné? Kan nu matakon, Li, nu matakon. Nak ing makelo, nak liu, nak ngantrek, kan macelep no, Li, ke balian, Li, matakon cang, jani. Cara macan ngiwal mesti. Nah, nah, matakon. Nah, lah. Apa ngaléh? Ngalang to apa? Mati. Mati. Nah, istri. Ah, Istri, istri. Cantik. Eh, kelebihan bungut. Nah, cantik né, nah, cantik né. Pragina niki, pragina. Nggih. Né balian apa né? Terus seriusan bungutnya. Ngasap deh. Masa ada penyanyi kerauhan? Eh, mana dia pragina nih? Nah, apa teko nih? Nyebak poloné. Oh, ngéné, ngéné. Yén lili né. Jangan senggol, senggol. Léklek teko apa né? Kéngkén, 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 kéngkén. Apa sakit, apa sakit? Tuh, tuh. Oh, ya. Cai. Dijané sakit, kén. Oh, ya. Nyai nak nanjang-nanjang, Nyai. Sakit, orang sakit. Ini punya pakai nyemak, pakai. Cai. Cang bisa kéto arit anggon di. Tang bangkol nasi. Eh, apa takon itu dah ngeling. Aduh, di sakit, aduh. Dong, nak ditu kok dong, eh. Orang dingin, ya, betul, anak, oh, di. Cai ngalih tongos di luwung, kén, cai. Eh, tekan nak, nih. Kéné, kéné. Cerita, tekan, tekan, cerita, kéné, kéné, cerita, kéné, apa kok lagi? Apa kok lagi? Apa kok lagi? Kita sing nak apa? Ada mau pesan, ada mau pesan. Kak, Kak, oh. Kak, ija, Kak. Nih, mati. Eh, Raudo apa milu? Ya, ya, ya. Beli, kok ngasap ija, kok ngasap, kok ngasap. Ya, Kak. Lu nak lebihan bungut kéto, Li. Eh, ané berlebihan to, Nyai. Karena coba sing ada, nyén lidahnya sedih, nah, Lina. Melah-melah, Li, hidup di mercapada, nah, Lina. Nah. Ingat pesan cang besik kan, Li? Apa? Dong nganten, biar. Dong nganten. Tadi nganten sama panak kan, terus nawang, Li. Dong hitung kéto, biar nawang, Li. Bekento. Ih, tenang kan, nyenan cang uli ditu, terus sing kengidang, sing Li bangun, biar. Kamu mati ancangnya, kéné. Né atmo apa kéné? Wéh, Li, dong nyén sedih nah, cang nak beluung nyén ini tongos cang, Li, cang bejemput jak Rejuna. Wéh. Nah, cang idang sih makelo nah, bisa stres Arjunané jemput kéné. Nah, dong kéto, nak luung nyén ini, Li, inget. Wéh, besik kena, bekal cang nyén nah. Onyang sekayan, Li, onyang bekal cang nyén nah. Apa sekayan lacur cang nyén nah? Wéh, cang berangkat ke Jerman, eh. Wah. Sama delay pesawatnya, cang Rejuna. Kéngkén kok? Ngeluwur. Oh, Nyai enak, kén, Nyai. Nyai kerauhan. Sakit orang kan nyakit. Cang bisa kerauhan, yén, kéto. Yén to, yén cang né mati. Apa kan Nyai yén yo mati, yén yo mati kéné di kéné, yén cang mati. Di peluasné, di kan. Sudah mati, sini mati. Ngerauh. Mati ngerauh. Ci di balé, Bu, super malin. Nah, mara kan Bu yo ngerauh jadi cang. Ci di balé, jangan meluas yo. Jangan menceritakan, nenek Li menceritakan, Li no sebagai bangké mau mati. Wong di balé, cang. Eh, cang kal berangkat, né matakon, né, engkén né, apa ya ketagih Li? Medalan cang jani jak dua, jak telu, cang medalan. Wong super malin, cocok. Ini yo, nah. Super malin, nah. Cang kerawat. Nah, eh, Li, cang apa jani kal matakon, atmo Li kal mencelep, cang atau di perjalanan, srek. Oh, né nengkel balian. Konden mesilo bok rauhan nyai. Eh, Li, bos sanget, Li, kita mara cang kéré ada balian, pun langsung Li ngencak, cang. Kok kerauhan sih nggak giliran? Di jane sakit, di jane sakit. Ada sakit. Kalau sebentar sepak bola, gitu. Aku ngasep nih, nah, aku, Kak, Kak. Ngene, ngene, ngene. Yang né kulo, né kulo. Kulo. Aku ngasep. Oh, sing percaya. Sing gak percaya. Sing percaya. Ih, tak kan celeng. Yo, yo. Yo, yo, yo. Kak. Oh. Ijo, Kak, né, Kak, kan. Oh, ini, oh, ini, ini, ini. Ini orang, Kak. Oh, ah. Kena timpuk, jangan. Rana aja, Rana. Ya. Sini, sini, ayo, Rana. Kan kok ngasep, Rana. Sahabat kan cuplek. Nyai, itu mula ngaling-ngaling dekat pasang, Nyai. Eh, di balé watang oyong jong. Cai masih kéné, cai ganjih, cai. Tangen bedik, Kak, Kak, Kak. Oh. Raundo, aku cita ijo, aku cita. Eh. Aku cita ijo, ayo. Eh. Eh, eh, ya, deh. Sedih cang cerita. Aduh, aku cita dini, Li. Ngene, Pak, ngene. Aku cita perwakilan, nawang. Ah, itu cara dalang, eh, eh, sik, sik. Sik, keli. Kok cara kula, anu, no, payah. Sik, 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 keli, aku cita. Sik, sik. Aduh, kita sing kuat. Ngaca perawat. Cai budak pantik, cai. Aduh, nak teko kebalian sing kuat. Weh, sedih ceritanya, weh. Sedih, nenek. Kene, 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 kene. Eh, sing, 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 gimana, eh? Sekan kene nyene. Yo, nenen ke ngasep, sekan. Aku cita, iya, di kalian ada nak sedih keto lo, nak mula mone gen pajalan beli. Nyen ngomong to. Oh, ngasep. Eh, doang, Nyai. Pajalan beli lo. Udah sedih. Ada pesan, ada pesan ya, kurangnya. Sedih, Li. Di kalian kene ya. Nyen ngomong to. Aku cita. Di kalian kene dia, Li. Udah nak sedih lo, beli nak beluung yang dini lo, nah. Oh, beluung. Nah, nganten nak biar. Hei! Nyen ngomong nganten bebek. Weh, kan. Dia di orang nganten, Li. Nganten nak biar lo. Wah, nu cenik bajang juga gitu, alias, gua nih, gua gitu. Oh, benar, benar. Beli nak nawang, beli jelek lo. Nah, kali aja dah gua biar. Nah. Weh, Kak, Kak, Kak. Oh. Ingat nanya tiap hari dengok kuditan. Nah, nah, kayak kowe nak manja atau panjul sih? Nah, kayak manja sih. Apa sih? Tolong. Ya, jangan tadi nak demen ke mall tuh shopping. Eh, balian bebangkan, ya. Lo, lo, udah sedikit tuh, tadi keto dia ngomong. Dia coba, nih. Dia nak ngeling tuh, mato, iya, ada mumut nih, ya. Balian sing hitung keto, no, anak sing tahu balian, ah. Aduh, udah, udah nak ngomong keto, Li. Nah, dong sangat kan keto, beli, beli nak beluung dini tongos lo, beli bengayah di Pura Dalem. Oh, iya. Beli bedadi tukang sampat. Keto, nah, udah nyanyi, udah nyanyi cedek keto, nah, di alian aku kengkeng itu kena hal itu, kan. Mentakon tanya nih, subuh sekat kena beli cobe, gitu. Apa bekal kencang? Udah cang bekal apa lo, pes bolong, kencang bekal. Nah, ada gitu ngapos, tuh tanya di adab gitu, nah. Kita aja melali kena. Nah, itu. Kene cang takon subuh seket tuh, beli. Bolo, nah, lamun keto lega kena cang. Nyai, titian, Nyai, di rumah. Ah, tuh bebangkan. Oh, Nyai tuh kerauhan. Cang bisa kerauhan. Eh, dia kerauhan. Eh, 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 jangan. Jani to pasah. Pasah balian sing munggah. Eh, sing. Nah, sing kéngkén, pasah nak sing. Nyén, wéh, nyén kan takon nak pasah sing ada unduk ada pasah tekan. Nyén kan takon, cang idup, ya idup, nya idup. Nyén kan takon. Ya, rauhan. Iya, ibu, ini makanya kerauhan kéto. Ya, rauhan. Terus kali apa, cang, kerauhané? Eh, itu nak mati, kaya nak mati, malu ada malu nak kéto. Tuh, si mau intan, pernah nak éwah di balian, ah. Eh, eh, nak mau ikan siwut deh. Engkén mesti kéto, no, itu cara kéto, namanya. Ah, itu misi pasah, pasah. Paling malah cang kerauhan. Boy. Oh. Engkén mesti kéto. Hei, kerauhan. Ci sing ada mati, ci makerah lonto mukuranan akhirnya meluas, ci. Cang balian. Eh, eh, pasah. Sing itu. Balian modern. Zaman. Oh, iya, sing ngitung pasah. Sing dadi ruwet-ruwet hidup di Bali biasa kan, Jo. Lu balian, tiang mataken niki nggih. Swastiastu, tiang mataken niki dados, tiang mataken niki indik kéné, tiang nek kéné, nek jak kurang tiang dados, tiang matakon, tiang bayar, lu bayar niki tiang niki. Cai. Eh, benar nak ruang ini ditu, nah. Oke, oke, bayar. Kéné matakon. Jero balian, tiang matakon niki nggih, kéngkén kadén tiang jak kurenan tiang cecek mayegan, gén-gén tiang. Sing kayun, sing kayun. Eh, sing kayun. Ai, sing kayun. Tapi niki sepatutnya tiang jero balian. Suud makerah. Yén sing dadi orin makerah, sing dadi orin cerai kan.